Governu autoriza despeza besik millaun 10 ba konstrusaun projetu irrigasaun Laueli. Konsellu Ministru kinta ne'e delibera hodi autoriza despeza ne'ebé relasiona ho kontratu konstrusaun ba projetu irrigasaun Laueli iha munisípiu Ermera, ho montante besik dolar amerikanu millaun 10, ne'ebé aprezenta husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz. Irrigasaun sira imi hotu akompaña iha territóriu nasionál tomak, desde hosi Lospalos, Viqueque, Same, Ainaro, Suai, Maliana, dala ida-ne'e ohin señór Ministru Agrikultura, Peska, Pekuária, Floresta aprezenta aprovasaun ba projetu irrigasaun ida iha Ermera, ne'ebé ke benefísiu ba natar-na'in sira iha parte Ermera ho Likisá ninian, iha loes nia leten, ho valór mais de 10 milhões, ne'ebé ke tuir obrigasaun, tuir regras, projetu sira ho valór mais de 10 milhões tenke mai hetan aprovasaun iha Konsellu Ministru. Aprovasaun ne'e hodi fó kontinua andamentu programa setór agrikultura nian atu haree ba nesesidade konstrusaun infraestrutura bázika ba setór agrikultura ninian. Ohin hetan aprovasaun, espera katak iha inísiu anu, ohin iha fulan Abríl, nune'e fó ba ministériu bele halo ona prosesu sira iha terrenu. I sei benefísiu ba natar-na'in sira iha populasaun sira iha parte Likisá mós Ermera ninian. Aleinde ne'e, Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál Saúde, José dos Reis Magno, mós halo aprezentasaun kona-ba memorandu entendimentu ho Governu Brunei Darussalam relasiona ho kooperasaun iha área saúde ne'ebé sei asina iha semana oin. Área prinsipál sira ba kooperasaun maka servisu saúde, prevensaun no kontrolu moras, dezenvolvimentu rekursus umanus no mós reforsu infraestrutura ba ospitál sira. Ekipa kobertura, GMN.